Tulak ke pasar menukar gangan. Limbah itu menukar pintit. Dua kali pintit. Kaya apa habar bubuhan pian, betamuan pulang di podcast Marote. Ya, hari ini kita spesial, Bang Arel. Spesial hari ini, kena hari ini kedatangan langsung Ahlul Bait. Nang hari ini cagar episode terakhir kita ujar. Karena minggu semalam tuh kalah lawan Bang Hafiz. Iya. Kali ini bubuhan sidin nang handak mengganti buhan kita pulang. Iya. Kalau minggu dahulu kalah nih licak cagar. Ini kayak di Bang Martin nilai bilang ada bintang tamu, bubuhan sini juga kita tarik. Bujur ya. Yang dua kali makan pintit nih nah. Minggu semalam pintit. Jadi episode selanjutnya jangan lagi pintit. Ada cari pang dulu nah kata nang selain pintit nang ujungnya tet supaya kawa marotet. Ada, Bang, ada. Apa? Ada. Santet. Nah. Santet, Bang. Santet. Iya. Santet. Kurang lah. Coba lagi di sini. Ada, ayo, ada telangi sedikit. Ada sebujur lah. Jadi nih kada tahu jua apa Ya. nang cagar dikisahkan, tapi pasti ada lah. Pasti ada. Kisahkan nih, kita nih coba memberi informasi kira-kira ataupun hal nang mengedukasi. Bujur. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan nih gegawaian. Kan kita nih di bulan Februari ya kalo. Iya. Ini sedang anu nih, ada habar yang kada baik di banua kita ya kalo. Bujur. Ada banjir. Nah. Nah, bujur itu. Urang mana, Rel? Ulun urang mana ulun ya? Bujur ya, bujur. Mirip ikam nih. Ulun urang Sungai Madang, Lok Baintan. Nah, apa kondisi di sana nih sepanjang ikam jadi pembakal nang ini? Belum pembakal, pemuda kada bakal. Jadi belum nih ada pertanyaan dahulu. Banjir tuh bahasa Inggrisnya apa? Banjir lah, hadang. Salah. Apa? Banjir apa bahasa Inggrisnya? Banyu dalam lah banjir. Apa? Apa ya? Water. Water in. Salah. Oh, apa? Air good night. Coba aja. Malah malah. Air good night. Iya kah? Air good night. Bujur pang cuma. Bujur. Nah, dianukan sebuting-sebuting lain. Air good night coba. Itu kan bahasa Inggris bisa pian aja gitu. Iya. Celep. Calap. Celep. Eh, calap, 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 calap. Nah, itu bulik tadi kan sebagaimana orang Sungai Madang tadi lah, Kabupaten Banjar nang salah satu terdampak. Nih, siapa nang betakun, siapa nang menjawab? Nang hostnya siapa garang nih? Hostnya kita berataan. Kada basosan ini. Iya. Berucau aja. Berucau aja kita. Kondisi di sana, Rel, kondisi di kampung, Rel. Jadi kalau ulun dulu lah di Sungai Madang dan Lok Baintan sekitarnya itu, kalau dipadahakan calap banar tuh ada. Adalah kacap-kacapan lah. Kacap-kacapan, tapi tarandam sekitar ya mata, ya semata batin lah sini. Mata kaki. Mata kaki. Mata, mata batis, mata batis. Mata batis. Oh, anu lah. Iya. Kacap-kacapannya, tapi yang di pinggir sungai itu masuk ke rumah air lah. Ada nang masuk sepalih, ada nang Assalamualaikum ada. Lain, lain, lain. Mun banyu masuk assalamualaikum, nang rumah bukaan. Bapak Haidir ke datang jalan salam. Ngerinya, ngerinya. Tapi yang di daerah Sungai Madang, terutama Sungai Madang Dalam tuh, Bang Elo, kira-kira setengah ban kendaraan tuh. Nah, sudah sih itu kalau di jalannya. Iya, iya, iya. Kalau nang di pinggir banyu, di Lok Baintan seputarannya itu paling kada kacap-kacapan, cuman nang bahaya tuh gelombang karena kan pinggir sungai. Oh, bujur. Nah, gelombang nang lewat-lewat kapal-kapal nang lalu. Taguyang-guyang rumah lah. Soalnya kapal terbang ya kalau. Kadada kapal terbang tuh pesawat. Iya kah? Pesawat. Pacah kasibut, Ril lah. Bujur. Kena anu tuh nah gelombang. Gelombang. Nah, amun kasibut nih karena banyu kan sudah rapai ya kalau. Nah, jadi Tapi informasi jua bahwa jamban ikam nang, jamban kuitan ikam dulu lah hancur. Nah, itu salah satu yang terdampak juga jamban kita. Iya. Terkena gelombang. Kepada pemerintah nih bantulah Sahril jamban nih. Ada maksudnya orang di sana. Oh, iya. Zaman dulu biar aja nah kalau itu. Kalau Iya, Sahril bilangnya anu nyoba tanai. Wah, menarik aja. Ada kita ini sudah beulah apar-apar. Oh, apar-apar apa tuh? Apar-apar tuh artinya kayak Apar-apar pisang. Itu ampar. Nah, ini bahasanya nih apakah udah pian beda-beda ya lo? Kalau nya kami nyambatnya apar-apar atau kalampatai, artinya kayak Kalampatai. Kalampatai. Nah, artinya nang batinggi ada kayu nang diulah di tinggian gasan Atang, atang. Atang. Oh, oh, kalampatai. Kalampatai. Nah, bujur lawas banar kada mendangar, suah mendangar ini lawas banar pokoknya sudah. Kalampatai lah. Kalampatai nang tahun 62 kah bahari suah mendangar. Kalampatai. Ada di Lahir tahun berapa? Lah, tahu aja lo seumur lawan Raja Ram. Jadi anu lah kalampatai nih. anu apa nih? Atang model lah. Kayak Kita tinggi, meninggiakan. Kayak dipan nang ditinggiakan pada lantai utama lah. Nah, ini cuma kada permanen. Kada permanen, kayak menambahi galam, kayak menambahi apa namanya, ulin-ulin atau papan-papan supaya terlepas pada banjir. Oh, jadi ini diulah dalam keadaan atau situasi tertentu ya. Darurat lah, darurat. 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 Iya, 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 bujur. Jadi mungkin memanfaatkan bahan nang ada, misalnya ya kalo apa di situ, galam, balokan, batang pisang, batang nyiur, tajak jepak. Ya, jadi rumah, jadi rumah tinggi berbaju. Nah, karena sebagian itu kan ada nang kada mau ngungsi. Bujur, iya, bujur. Nah, karena di pengungsian nih ngalih jua. Beganti baju ngalih, mandi ngalih. Dasar bujur, ha, beulah anak ngalih. Iya, ada dasar bujuran lah di padang. Banjir tuh ada dalam pikiran anak beulah anak lagi. Apa? Ikam. Kada tahu lagi. Adanya. Malah dingin-dingin calon lagi nang pina. Apalagi jar amun yang menurut penelitian adalah bujur kan, setiap lelakian tuh kan per 7 menit tuh terpikirakan itu. Per 7 menit lah. Per 7 menit. Kada pin aja lah jua gitu. Kita pikirakan nang setabul di atas. Ini berapa menit sudah? Kalampatai tadi tuh. Ini kita pikirakan. Nah, makanya kita pandirakan nih. Ada intinya tuh berarti ini mun ada di pengungsian tuh artinya serba ngalih ya kalo. Nah, karena kita tuh, kita jar orang tuh kan harus apa, berdampingan lawan orang-orang lain lah. Karena memang ada privasi-privasi jua ya kalo. Maka ngalih udah tetai orang lain, misalnya katiak kah bau nang latupan buntat ya kalo. Guring kah mengaruh ya kalo. Guring mengaruh. Makanya sebagian ada yang masih memungkinkan rumahnya kada terendam, orang harus hakun bertahan di rumah ya kalo. Bujur. Karena jua apalagi di sekitar perairan ini kan bubuhannya ada namanya transportasi jukung atau kelotok halus. Sabura lah. Saburaton, bahasa Arabnya tuh saburaton. Saburaton tuh lain. Cis tuh apa? Cis bahasa bagian hulu. Cis kah? Nah, sabura bang. Sabura tuh ya kalo. Anjir orang menyambat tuh saburaton. Kada ada. Artinya kada tulis. Itu laman tulis lah saburaton tuh kada ada tonnya tuh kada ada. Ulun asli orang anjir. Zaman Firaun tuh papan tulis diulahan. Makanya di Mesir ngarannya saburaton. Tapi di Anjir, ikam di Anjir lanjut dia. Siapa di Anjir jua banyak. Calap jua lah. Kalau di Anjir tuh calap aja, cuman kada nang anu tuh. Kada sampai ke jalan lah. Kada sampai ke jalannya, satumat aja paling sejam turun banyunya. Oh, pasang naik banyu barito aja lah. Jurang apa jurang lah? Ai, banjirop ya kalo. Nah. Ya, banyu bah. Bakuah. Dasar mah banyu. Banyu, kamu kawan. Nah, tapi lah apa namanya, ada jua melihat di medsos atau ada kawan yang langsung lah ke lokasi kan banyak jua yang sudah apa namanya peduli sesama kayak orang ya, karena kita nih Indonesia atau Banjarmasin nih memang di anu lah, adalah budaya itu ya kalo, artinya saling menolong. Apakah nang ditolong, yang penting jangan maabuti urang. Iya. Lalu aja sudah menolong kada mangalihi. Iya, urang rame-rame jo misalnya ujuk-ujuk di banjir situ ya, aku menolongi kada patuh ular sambur makanya. Berjalan. Nah, makanya jangan nyari tersinggung Sahril makanya. Sambur ya. Nah, jadi maka lawasnya sudah nih jua. Ada nang beberapa daerah tuh yang sampai sebulan lebih sudah. Iya. Nah, semalam tuh Kesultanan Banjar tuh membantu, ada jua membantu membagiakan sembako gasan korban-korban banjir nih. Alhamdulillah. Iya, iya. Nang ke daerah Cintapuri Darussalam gitu, Desa Alalak Padang, uma di situ dasar sebulan lebih dah kami ini Pak ai jalan no, apa nih, tecalap rumah nih. Ada bantuan. Maka nang jukung sampai naik ke pelatar. Oh, artinya dalam mana sudah? Dalam banar. Lawan anu jua nih, jadi akses jalan daratnya tuh sudah tertutup, terputus, terputus, putus banyu. Jadi ya itu tadi pakai sabura tadi pang satu-satunya lagi moda transportasi jurang bahasa dinas perhubungannya nih nah. Lewat Sungai Tabuk sekalinya sepanjangan nang lewat Martapura Lama tuh nah, nang lewat Sungai Lulut, Sungai Tabuk, semua itu banyak banar jua nang habis biasanya sudah. Habis ini nah. Masih ini nah. Nah, itu pin Itu sungai sebenarnya lagi. Itu artinya memang dalam banar jua, ih, dasar anu nih, dasar. Tapi langganan banjir kah di situ, Bang? Nah, kada tahu. Kada mana langganan ya, kada ada membernya pang. Paling langganan nang aplikasi, aplikasi oren. Nah, itu. Sope. Jadi jangan handak belalangganan banjir. Iya, mudah-mudahan jangan berlangganan banjir. Lama-lama. Akurnya lah. Lucunya ibu. Belangganan banjir, orang ada tuh nang ada orang belangganan menukar baju kayak Allah nih belangganan banjir. Mendaftar lah jadi korban banjir. Orang jadwal dari Januari sampai ini ya kalau. Jadi bila tahun tadi bila Desember sudah bersiap-siap tuh langganan banjir kita nih. Nah, adanya bila dapat banjir ada poinnya. Oh, dong kada ada banjir nang member aja. Ya kalau belangganan tuh kan kayak itu. Ada dapat reward kina aja. Nah. Jadi dasar bencana ya kalau. Ya, dasar pian-pian yang hendak membantu silahkan bantu ke lokasi-lokasi yang kebanjiran ada di Martapura, di Kabupaten Banjar, Pengaron dan lain-lain. Bujur. Ya, kalau Biasanya ada posko-poskonya sudah. Ada posko-poskonya. Ada posko-poskonya. Jadi yang memang katu kawa membantu secara langsung ya kalo, berupa nang apa kah, sembako, selimut, apa segala macam ya kalo. Nah, bilanya kada kawa membantu jua doa. Bujur. Itu doa tuh paling nyaman sudah ya kalo. Paling nyaman bilanya kada kawa membantu, kada kawa berdoa, ya jangan maabuti. Nah, itu tadi ya kalo. Itu pang. Ini handak-handak beli lihat ke banjir ya maabuti urang, ujug, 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 ujug. Ngalih kalo. Apalagi nang oknum-oknum yang memanfaatkan bencana-bencana alam lagi. Nah, ada tuh, bujur mah. Kayak urang nang minta bantuan deh kalo. Ada bantuan ke sendirinya sorang. Bujur ini, jangan, jangan. Eh, jangan kau sorangan lah. Bawaan kayak gitu aja. Kau sorangan. Nah, itu jangan sampai ada ya kalo. Supaya tabagi rata. Ini kan misalnya kada lucu pulang di sebuting rumah atau satu keluarganya nang banyak ya kalo, di sebelah rumah nah. Kalaparan, parut lapar. Ini melima dus ya kalo. Dasar bujur. Batis gatalan ya kalo, pina apa namanya ini, penyakit kan jua. Nah, bujur penyakit, penyakit gatalan. Gatalan. Kalau pina belancat, belancat. Nah, tadi macam-macam. Ini dasar bujur. Itu bujuran. Adil lah, Ril. Besangkading itu kayak penyakit apa namanya, langganan? Masih member berarti. Tapi kan sudah bisa basangkadi lah, Ril. Sudah bisa, bisa. Bisa lah. Basangkadi ketika apa namanya nang pas banyu dalam dulu tuh ya kalo. Itu jangankan apa pikangan, batis ja gin basangkadi. Wah, Ril. Belancat namanya, belancat. Oh. Belancat. Iya, iya. Koto banyo ya kalo. Nah, penyakit koto banyo, tapi itu mudah-mudahan nantinya mudahan cepat sudah nih berlalu nih. Amin. Lawan kan nang membahayakan banar jua urang bahuma. Bujur. Ada orang masuk musim tanam nih. Bujur. Gapan, gagal Jangankan, bujur. Jangankan nang bahuma, nang menjamur. Gagal panen. Karena nang panen itu udah kayak saut baik merespon urang. Jangankan yang apa namanya panen, Iya. yang menjamur banih pun urang handak bawa Nah, makan malabang ya, Pak. Malabang. Malabang. Kada kawa malabang kecuali ada bisi jukung atau ada Dan jukung pun kada efek apa. Kayak apa malabang di atas jukung? Iya, apa jua? Kan daratannya tinggalam kalo, Bang, lah. Di mana-mana. Maksa mampar di Handak di atap rumah miring. Cuman aku kok sampai ini nah kada suah lagi malabang banih di atas jukung. Kada kawa. Eh, jangan jua nih ditonton publik. Lah, pina bisa Ikam jangan sampai jadi pembunuhan publik nih lah. Pian datangi ke rumah ulun isuk. Kada, bujur, bujur. Eh, sehari bujur aja. Kalau bini kita ulun kada jua pang isuk di rumah. Kan lucu. Pokoknya mudah-mudahan urang kawa batanam, nyak saya ingin larang pulang baras. Iya. Ya Allah. Bujur. Maka kita di Banjar nih bilanya tamakan selain baras tuh bilang Masa ada makan nasi adalah pondasi aja. Bila kada nasi itu Dasar bujur. Pondasi itu. Eh, ini sebujur. Hilang separuh akal. Makanya bila makan Hilang separuh akal. Gara-gara kada makan di Gara-gara. Makanya bahari itu Gara-gara kada nasi. Makanya bahari itu urang bila makan mudahan jadi akal kan bahari ada kayak itu. Iya. Nah, lawan kan kita pas nang bejalan semalam ada nang ke lokasi banjir tuh kan urang ngalih handak baacaraan ya kalo nang baselamatan baarungan pengantinan. Kecalapan pengantin. Tapi ada lah pengantinan pas urang banjir tuh. Ada banyak pengantinan inya mulanya nang sudah wayahnya nih kada tahu banjir lagi. Kada wayahnya. Menegaskan artinya kan sudah sampai wayahnya acara tanggal nang ditentukan. Karena kan kada ada nah handak merencanakan banjir nih. Bujur. Ya, kalau kita kawinan di musim banjir kita. Ada. Tapi dasar bujur ada lah modelnya. Ada pakawinan. Jadi mungkin banyak tuh nang anu lah apa nang seharusnya acaranya kayak ini. Ada nang batarbang, ada nang baarak naga, baarak jukung, bausung, apa segala macam. Tak ada jadi ini ampih jadi bausung, jadi bakunyung pulang. Pengantin. Nang tukang dangdutnya nang basingsing. Orang sampai ke belikat sini. Basah induk artis kan, wah, ketinggian menyingsing. Ini sabarataan disingsing. Lantas sungsang, sungsang. Emang mereka belikat situ kan. Nah, jadi pas nih kita nih kan bulan puasa parak ya. Nah, jadi itu masalah nang urang bakakawinan tadi itu nah pulang ya kalo ini kayaknya perlu dipandirakan. Nah, kita intinya nang banjir tadi mudahan lakas surut ya sudah ya kalo ya kalo. Kada ada korban jiwa pulang ya. Nah, bujur, bujur. Nah, korban harta kada ada, artinya selamat dunia akhirat. Amin. Iya. Banyak ya, doa lah sidin selamat dunia akhirat nih, doa akhirat dah. Nah, mudah-mudahan aja apa nang ulun ucapakan menjadi doa nang baik lawan dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Guru. Ah, umpat makan gumbili aja. Tapi dasar bujur nah ini Bang nang nyaman banar lah makanan-makanan Banjar nih nah. Aku nah. Ulah handak aja padahal tadi. Karena dia mulai Bang. Gumbili. Pina di Nah, ulun batakun nah. Apa tuh? Wadah wadah Gumbili. Wadah pian Bang. Ya, wah, wah. Nah, wadah pian Bang. Anu nih manggala. Aku orang Pangkalan Bun. Manggala. Oh. Kan, orang bahasa orang Pangkalan Bun kan manggala, ya kalo? Manggala. Bilanya bahasa orang Klaten tuh kunjoy. Oh iya, bujur. Iya, kalau kunjoy. Padahal orangnya ini jua lah. Ini jua bendanya, tapi banyak jua jenisnya. Ikam pernah melihat ini nang kuning lah? Itu kami nyambatnya anu, apa, gumbili. Gulning. Ubi jalar jar. Main gulning apa? Gumbili kuning. Lancar, gumbili lancar, gumbili lancar. Lain, men ai. Inya memang gumbili bentuknya nang kaini mun, tapi kuning. Oh, berarti memang nang Jawa. Memang dari sananya Jawa tuh pang sudah. Gumbili kayu jua modelnya. Gumbili kayu kan dasar gumbili kayu, tapi kuning, mancang nih. Inya imbah ini nah. Dilemok. Batajun. Ya kan ada mas ini ampun, kok diambil? Nyaman ampun kawan. Nah. Ada orang Jawa jua ini. Kan ada memang beberapa tempat nyambat ini gumbili, mun wadah kami gumbili itu yang ungu apa? Gumbili ubi. Gumbili, gumbili lancar. Gumbili, gumbili NGR artinya tuh. Amun wadah kami kan gumbili. Gumbili NGR, gumbili itu. Gumbili NGR, gumbili negara. Nah, itu. Oh, negara ungu gitu lah. Ya, NGR lah. Nah, amunnya ini Jawa. Buat pian gumbili apa? Gumbili yang gumbili kayu nih. Gumbili ya, yang ungu. Terbuat. Minyak. Aku udah minta padahal. Kemanisan nah. Terbuat. Jadi kita nih kan di Kalsel nih salah satu nang untung jua tuh di apa namanya, disisai warisan oleh orang bahari, oleh orang bahari itu banyak jenis wadai. Iya. Nah. Ya kalau sampai ada apa namanya nih, di acara-acara tertentu tuh nang menyediakan wadai 41 macam. Bujur, bujur. Tapi ada tapinya pulang, namanya nih entah unik, entah lucu, entah aneh. Wadah paling aneh, sasunduk lawang. Nah, itu tuh sasunduk lawang, kikicak. Aneh kalau namanya. Kikicaknya kan banyak, di lain ada jua nang kikicak tuh. Ada. Urang Hulu Sungai nyambat kikicak tuh anu, hintalu karuang. Nah, hintalu karuang. Urang Martapura kalapon. Lain. Lain, urang kayak hijau pakai hinte, ya kikicak jua nyambat. Iya itu. Iya, iya, bujur, suah kalau mendengar itu. Kalau ada ulun hintalu karuang tuh yang kayak bubur baayak, nang begula habang itu hintalu karuang. Bujur. Kalau kikicak tuh ya bujur nang hijau bainte. Nah, berarti lain dah. Kamu urang Sungai Madang. Iya kalau. Putihan banget. Ikam tadi membuat ke situ, Rel. Yuk, aku mau coba ke sini, Rel. Ekstrim lah. Jadi itu kan kikicak tadi namanya nih termasuk aneh lah perasaanku nih, aku bertanya-tanya siapa bahari itu nah orang nang maulah nama tuh kikicak. Imbah itu ada lagi rasa aneh namanya puracit. Hah? Ada gua hanya mendengar tuh puracit. Ada yang kayak mihun tuh nah lah, bulat-bulat halus kayak mie lah intinya, kayak mihun nah putar-putar bekuah gula habang. Oh, itu udah kami laksa. Lain. Laksa, laksa tuh mayang. Putu mayang, putu mayang. Putu mayang. Nah, putu mayang tuh yang bebunyi itu amun di Banjar aja nang bebunyi nih. Itu ada putu. Itu ada putu, kada pakai mayang. Kada pakai mayang itu. Kada pakai mayang. Putu ayu. Putu ayu. Putu ayu itu. Putu ayu. Oh, kayak itu nah itu. Nah, itu. Oh, ada putu mayang, putu ayu lah. Iya. Nah, ikam suah aja lo temakan bingka. Nah, bingka suah. Ada bingka nang kada tahu am lah, loco kan kita kada biasa lah. Bingka di Amuntai itu ada nah, nang masin, nang pakai lombok segalaan tuh. Tahu lah ikam? Cari nah. Tahu, tapi kada suah jua memakan asa. Nah, itu apa namanya nih? Pernah lah ya rasanya, rasa aneh itu nah, pernah ya makan sedikit. Itu nang kayak ipau gitu lah modelnya lah. Lain. Lain bingka pang bentuknya, tapi ada lomboknya di atasnya. Sesuai jua pang melihat gitu nah. Nah, bingka haur gading. Nah, bingka haur gading. Oh, namanya bingka haur gading. Nah. Oh, kada suah, kada suah, kada suah, kada suah. Sudah, nang Karena boleh. Kita di Oh, ini masalahnya nang rancak tuh memakan bingka haur tarus. Haur tarus. Ini kayak apa yo lah? Kita nih nah melihat bingka ya, kalau bingka ini kan dalam pikiran kita tuh manis. Oh, manis. Ya, sudah tersugesti kah orang ya. Sekali menatak padas, masin. Tapi ini suah merasai, Bang? Suah merasai. Rasa padas rasanya. Padas rasanya kayak gurih-gurih gitu nah. Lalu kayak bakalahi di otak nih ini bingka. Mungkin lalu rasa lain. Bingka kah bubur asura kayak. Nah, rasanya udah kayak bubur asura. Nah, bubur asura. Iya, itu. Jadi itu tuh menurut kisah tuh sudah memang lawas, lawas, lawas mana? Lawasnya lawan bingka manis atau itu hasil modifikasi aja kan? Lawas jar mulai urang sebaharian sudah. Oh, kan iya, memang. Kada ada kreasi itu lah. Itu memang ada kreasi wahini lain. Jadi ciri khas sudah ciri kalau. Tapi lah kita kan kada tahu tuh ibaratnya menelisik asal usulnya tuh nah ya kalau kayak apa maka tahu lah nah kayak itu bisa jua kan memang handak beulah bingka manis nih. Iya. malam pas tabarungan gula habis. Ada iya. Napa nang ada aja lah. Napa nang ada di dapur ya kalo, gelapungnya ada nah, ada picin, ada uyah, ada lombok, plak, buat surah kah lagi mungkin ini kan mungkin ya kalo kita kada tahu pang lah. Takat bingka ya. Nah, jadi nih nang mana nang merasa nang beulah bingka nang itu kalau bila ada salah-salah nah padahiakan, minta maaf. Padahiakan nih. Nah, itu karena sejarahnya. Nah. Karena kira-kira kada kita aja nih nang kada tahu nih nah. Bujur. Amun nang tahu bingka itu ada bingka masin mungkin banyak, tapi asal muasal terciptanya ya kalo Nah, iya, iya. nang tapikir lah beulah bingka masin. Bujur. Nah, itu kan artinya tuh tentu sampai wahini bahari itu ada. Bah, iya. Yang anunya nih asal muasal Iya. kejadian kaya orang. Nggih. Artinya ulun aja hanyar tahu tadi nah, karena ulun Nah, bingka haur gading ngarannya. Bingka haur gading. Bingka haur Tadi bingka apa aja tadi? Bingka haur. Jadi bingka haur tarus. Bingka haur tarus tuh. Nih jadi kan kita nang di Amuntai kita langsung. Bila anu, bila bulan puasaan tuh nah, banyak gasan urang bejual takjil gitu. Oh, di anu lah, berarti bulan puasa tuh rame ya. Puasa produksi secara gasan di Nah, tapi ulun di bapandir bulan puasa nih, wadai yang paling ketuju itu wadai anu apa, sarang kalamba, anu, Kararaban, kararaban, kararaban. Sarang? Kadanya Sarang samut bisa modelnya. Kadanya rajin yang di anu tuh kararaban. Ya udah kami. Oh, kararaban. Oh, gendang lawa tuh kan. Gendang lawa. Gendang lawa. Gendang lawa tuh. Oh. Itu wahini jangan itu kan bumbu-bumbu adalah sebujurnya bumbu dapur, hadas besar, hadas apa dibuat tuh nah, hadas ya, besar. Kepala. Apa? Masalah, masalah. Masalah. India pulang. Masalah. Adas manis, adas, adas. Ikam kena ke rumahku, ulah kararaban, kararaban langsung kubuati. Jadi model kayak mozzarella gitu. Padahal sarang abal-abal. Nah, itu makanya tadi kayak kicak, puracit, kararaban namanya nih nah. Ya kalau coba sarang samut, sarang samut, kan ada juga ada sarang bubut pulang. Gatal kali itu apalagi lah. Anu amparan tatak. Amparan tatak tuh itu pisang kalau pisang itu. Pisang. Oh, pisang itu lah. Tapi kenapa ngarannya amparan tatak lah? Nah, di ampar tatak itu lah. Tapi terlalu biasa. Terlalu biasa. Pisang ya tatak. Amparan tatak terlalu biasa. Nak tahu kah jawabannya? Nah, apa jar guru? Kena menghadangi bubuhan. Bukan kira pian tadi menjawab. Kita tahu tadi. Jadi apa jawabannya menurut bagian pian? Menurut pian tuh nah. Amparan tatak. Tambah itu tadi apa? Bingka, bingka haur tarus kata dia. Haur gading. Haur gading, haur gading. Supaya lucu. Bingka haur gading, segala puracit, segala macam tuh nah. Kan banyak tadi dan banyak juga kita ini disisai makanan. Nah. Makanan, makan besar nih. Tapi makan malam nang bingung kadang-kadang di Banjar nih lah, khususnya buhan nang kaum urban kaya urang ya kalau makan malam. Urang Banjar nih. Makan malam khas Banjar nih apa? Nah, iya apa ya? Kayaknya kada ada ditinggali nang spesifik lah oleh padatuan bahari kayaknya ya kalau. Anu pang lebih mewah lagi makan bisukan pang lah kita nih lah. Ini dibeli teh. Makan nasi. Ketupat kandangan lah, nasi kuning, lontong lah macam-macam masakan. Itu nang apa masak ketupat betumis macam segala macam ya kalau. Makan malam tuh apakah sisa yang pagi tadi jua kan bisa jadi? Bisa jadi. Dipanasi. Gangan-ganganan nang siang tadi lah. Atau pak malam tuh beribadah bisa jua urang. Bisa jua nah. Kada bawa makanan lah. Tapi amunnya beribadah urang parut lapar. Kada kawa jua. Kada konsentrasi lagi tuh nah. Bajikir kena nah. Tapi lah pada masalah makanan tadi nih. Nah. Ini kada tahu pang lah relate atau kada buhan pian. Ulun paling katuju tuh gangan humbut pas urang pengantinan. Itu ikam aja berarti. Iya, ulun aja berarti. Ikam aja, kami ketuju banar. Gadang suah lah dimakan. Gadang pisang. Gadang pisang. Pernah, pernah aku makan. Nah, ini gadang pisang nang anum leh rasanya lah. Ya. Di tengahnya tuh nah. Di dalamnya dikuyak, nah, dikuyak tuh kan ada putih di dalamnya tuh. Dicancang pang itu nyaman banar kam. Jadi nang pernah aku memakan itu tuh gadang pisang itu besantan lah. Nah, pakai santan itu dibuati orang tadi gumbili gini nah jua ada. Oh, ini potongan-potongannya nih. Nah, kayak itu kan iwaknya kan kena iwak wadi kan. Iya, kalau iwak wadi sapat siam tuh nah, iwak wadi, iwak samo kayak itu. Iwak wada. Kan nyaman di wada. Itu nyaman banar lo. Iwak samo, iwak wadi. Nah, cecengnya ayam dua ikung pulang. Wadinya harus dimakan, ayamnya belum. Kebanyakan iwaknya macamnya sih. Tapi kayaknya kada kita aja mungkin apa namanya yang aku pernah melihat tuh jua makanan yang dari gadang pisang tuh nah. Iya. Tapi wahini bilang hampir kadada lagi pang, apalagi di warung kadada. Kadada, jarang. Kayaknya tuh hampir kawa memastiakan untuk wilayah Banjarmasin dan sekitarnya ini aja asa kadada warung makan nang menyediakan gadang pisang. Menyediakan gadang pisang. Paling anunya aja apa ini, tongkol kah? Tongkol pisang. Tongkol pisang. Iya. Tuh itu nyaman gitu. Gangan karoh. Ya, gangan karoh, gangan karoh. Gangan karoh ya kalau pisang, tongkolnya, nya Makanan ini kan biasanya tuh apa namanya nih? Apa? Menukar. Dimakan. Masakan itu melihat dari keadaan sekitar Apa yang tersedia. Apa yang tersedia. Nah, jadi Bila minyak keladi ya kalo, mau keladi sandak nah. Kaladi, bah, kawan sulur ya kalo. Ya, kawan. Memang kaladi itu kan lawan sulur-sulurnya biasanya ada. Tampar ya. Jadi apa namanya nih, kayak gaya gangan karuh tuh lah yang lah. Kina ada pisang, ada koladi, koladi. Koladi. Nyampur. Koladi bener-bener kol-kolah. Bahasa anu Arabnya. Koladi. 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 Iya, koladi. Pisang itu kan pisang timbatu. Tahu lah pisang timbatu? Pisang silat, pisang timbatu. Nah, han, mah. Bagus, aku campurakan. Mungkin banyak nih nang pernah mendengar pisang timbatu. Ya. Itu kayak apa gerang pisangnya? Nah, kena ada gambarnya kena. Ya kalah. Nah, jadi pisang timbatu tuh kayaknya ada bijinya di dalam. Kayak batu, kayak biji, lain kayak batu. Bener, kalah kalau Bapak sini. Kau bulalaman, orang nang batu keluar. Kumpulakan. Tapi amunnya anu tuh jar pisang itu kan yang pisang hutan tuh sebenarnya memang bebiji-biji lah. Nah, jadi hasil perkembangan zaman ya lah, perkembangan anu lah. Modernisasi lah. Dunia pertanian ya kalo. Dihilangakan bijinya nih. Dihilangakan bijinya, tinggal pisangnya lagi. Nah, nang babiji ini pisang masih ya ampun inya nih. Dua lah. Ada banget pisang. Maka besuun bijinya. Tapi emang ada pisang nang banyak biji tuh. Apa? Pisang manggala. Nang jar pian kalau bahasa apa nah, bahasa Pangkalan Bun manggala nih, Jawa. Manggala tuh gembile. Kalau wadah kami manggala tuh pisang, tapi pisang nah hibak lawan bijinya tuh. Yang warnanya anu tuh kah? Pisang manggala. Jadi bila Hibak lawan biji lah, Hibak lawan biji. Pisangnya kada ada biji. Nang warnanya ungu tuh kah? Yang warnanya ungu kayak pokoknya ada pisang. Nah, bujur nih, warna Bujuran nih, bujuran. Bujuran apa pernah mendengar pisang manggala nih? Pisang manggala tuh diulah orang biasanya nang mantah-mantahnya tuh dulu gangan, gangan, Iya, iya, gangan, iya. Kada nang masak tuh. Tapi Oh, nang campuran gangan keladi itu juga kalau. Bisa jadi. Tapi ini tuh pisang timbatu itu kalau nang dari menurut yang aku tahu nang dari leluhurnya sana tuh nah. Pisang itu pisang timbatu ya kalau Dari hutan tuh. Pisang anom tohok jua bahari tuh lah merilis hanyar kawa keluar ke bumi nang utuh nang kayu nah. Ih, nang mau kuliah nih. Hanyar 2 bulan yang lalu bisa memicik HP nih. Orang pakai jari, micik HP, orang pakai jilat kayak ini nah, rasanya itu. Nah, toko kadek. Nah, ikam pernah lah tahu lah, pernah melihat pisang banana? Ada pisang banana, kana, kana apa di ini nah. Lain istilahnya banana kan bahasa Inggris. Pisang banana, Bang, namanya. Berarti pintar banana nih. Kenapa? Mbak Nana, Mbak Nana, Najwa, Mbak Najwa berarti mata Najwa. Itu aku pernah dijulungi orang ketika di Gunung Makmur, Pelaihari. Oh, Pisang banana ngarannya lah. Pisang banana, ganal pisangnya. Oh, ya, warna hirang, Bang. Ada, oh, ada pisang warna hirang. Hirang pina bau tuh pisang banana. Banana. Tahu lah, mungkin aku Banyak. Aku menyambatnya pisang banana kayak ini pisangnya nah. Ganal nah. Panjangnya sekilan catuk bisa lebih. Kayak tangan pian tuh, Bang lah. Sekilan cai, gue begalang. Panjang makan gitu lah. Ih, kada habis cuma sebiji. Harakat bener. Nang anu. 2 tahun kada habis. Di Gunung Makmur tuh ada dijulungi kawan itu pisang banana. Saking ganalnya tuh. Nah. Tahu mungkin ada nama yang lain lah. Ada lucunya aku leh. Pisang banana. Ada nggak tahu kena pisang banana tuh nah mungkin Nah, ini ada gambarnya sih. Mungkin ada gambarnya, kena ada gambarnya. Kadada berarti kada dapat gambarnya saya. Tapi pisang tuh ganal intinya. Tapi aku melihat yang pisang adalah gambar yang di Google Papua. Di Papua, kan itu begini kayak nang batang, dikenalnya. Kayak batang pinang buahnya. Nah, itu apa lagi? Kada kawa mungkin mengembangkan lah yang di pisang banana. Jadi kan jadi pisang banana lah, mana pisang mana banana lah. Kada kan bahasa tuh apa namanya, kita ini kan akulturasi jurang. Akulturasi, ada akulturasi budaya, ada jua bahasa. Iya. Serapan ke resapan kah? Serapan, serapan. Serapan. Anjir serapan gitu. Serapan, serapan. Ya kalau jadi bahasa-bahasa ini kan sebujurnya serapan banyak ya kalau. Nah, kayak misalnya lam ya, ya kalau lampu. Lem, lem, lam. Imbah itu apalagi Lan ya. Panji. Itu bahasa serapan. Han, han ya. Apa nah? Apa han? Han. Tangan. Handuk. Ya, kalau gitu lah. Beda lagi serapan. Han, han. Imbah itu banyak kan bahasa serapan nih nang bisa itu dari bahasa. Tapi banyak bahasa Arab pang. Bahasa Arab. Bahasa Arab nang paling banyak wadah kita nih ya kalau Contohnya? Contohnya. Mati dunia tuh, dunia tuh bahasa Arab jua. Bahasa India. Iya kalau Babun. Dunia aja lah. Babun tuh pintu artinya. Itu babun anu. Nah, banyak bahasa serapan lah tadi lah. Ya. Bahasa Inggris ada juga. Kalau banana, pisang nih kan, pisang yang banana aja ikam nih kan lain dari wadah kita nih. Dibawa oleh bule ya kalau nih. Ah, bisa jadi pisang bubuhan sana. Banana aja. Iya, banana. Iya, bujur, bujur, bisa jadi itu. Oh, mungkin ini pisang banana. Pisang banana aja lah, padahal banana ya pisang jua. Kayak anu, kayak nangka, nangka Kulanda. Nah, oh, kami kan nangka Kulanda tuh kada ada nangkanya. Kada nangkanya, Kulanda aja lah. Kulanda aja kada ada. Sama nang anu aja, main ba aja. Han, tuh bahasa Sarawak ya kalau ba. Bahasa Brazil. Padahal kita main bola. Ba. Imbah itu, ya itulah. Artinya banyak nang kita nang sehari-hari ini kan, no. Bahasa-bahasa resapan lah ya, kalau ran ya, bejalan ran, rundown ya, ya kalau nah, Oh, bejalan. Apa? Satrat. Tuh ikap apa? Satrat tuh apa? Jalan, jalan, jalanan. Oh, stret ya. Stret. Ah, stret. Stret. Iya, bahari nang bahari, stret. Jalan. Nah, bujur jalan utama tuh stret dari bahasa Belanda lah. Stret ya kalau Stret. Street food. Nah. Street food. Jadi apa nama? Makan bejalan. Makan bejalan. Karena bujur itu strat. Nah, itu apa lagi lah? Kira-kira banyak bahasa nih, banyak bahasa ada jua nang kada tahu dibasa kan. Tahu dibasa. Sambil belajar banyak kan, tapi kan aku nih kadang-kadang kada pang lamun bingung sebujurnya lo, misal lah. Misal. Kayak Kandangan lawan Barabai itu berapa pal ada jaraknya? Tapi ya, beda dialek lawan pas di batasan tuh nah. Perbatasan Kandangan lawan Barabai itu apa namanya? Simpang apa tuh? Mau ini Berikin, Berikin. Nah, Berikin. Sebelum Berikin, apa namanya tuh? Angkinang lah. Sebelah situ kan Berikin tuh nah. Tahu ya beri anu, Bamban. Bamban ya. Ketika di Bamban ini kan masih nang bahasa anu logat Kandangan ya kalau sekali ke sebelah Berikin maka lain pulang. Jadi kayak apa maksudnya pembagian wilayah itu nah bahari ya kalau sesuai bahasa, sesuai dialek lah ya. Jadi lain gitu ya. Maka belain ada nama keluarga kena nang dikalah kami tuh teh ya. Betimpas besuduk lah gam ya. Tuh buhan rantau. Jadi kan wahini tuh banyak juga bahasa-bahasa ini nang tergerus kan, zaman ya lah. Zaman. Nah, bujur itu. Lah, karena sebagian kan kita pun kan banyak nang kada tahu nih. Apalagi buhan Gen Z ya lah. Apalagi buhan Gen Z. Terpengaruh budaya-budaya asing nih ya lah. Pokoknya merasa keren tuh pang bila campur-campur pakai nang bahasa letter yang literally, literally, seriously gitu lah. Jadi aku nih, nah ini hanyar malam tadi aja nang kejadian benar kan, jadi banyak benar apalagi bilanya tongkrongan ya, ya kalau perang nongkrongan apalagi yang buhan nang main game tuh nah. Nang bahasa nang toxic kah? Ih, pokoknya bahasa nang lertot jing segala macam itu nah. Wah, ini kayak apalah jadi asa padat prihatin lah, maksudnya sangat kada nyaman didengar kayak gitu nah. Ya kalau satua, harat jua. Satua lah. Binatang nih. Ada aja juga biajunya. Tapi jangan aku. Bukit nih ya. Nah, bujur. Bungul barikit, bukit tuh artinya. Oh, bukit tuh bungul barikit lah. Bungul barikit. Heeh. Kira nang kambang nang baanu tuh bukit. Itu buket, buket bujur aja jua buket. Jadi banyak banar kayak itu nah, nang mendengar atau bahasa toksik istilahnya kayak itulah. Toksik, ya, bahasa game nih nah. Ya kalau jadi lalu ada lawan apa namanya nih? Kayak anjing tuh nah. Tahu kada dosa apa kada anjing nih. Tesambat ya. Ih, maka disambat kasihan anjing kada tetahunya. Bujur, padahal ada anjing masuk surga. Ada. Kitmir. Kitmir. Nah, Kitmir eh. Nah, kita aja bang tahu. Sabul Kahfi. Jadi itu tapi ya kada tahu bang lah. Tapi banyaknya yang digaduh. Tapi disambati. Nggih. Enggak. Jadi apa jua lah? Bahasa jua mungkin banyak jua nang di daerah sini, daerah ini nih beda-beda bahasa satu benda, banyak jua. Nah, mungkin kanak-kanakan wahini jua nang banyak nang kada tahu ya kalau. Iya. Kayak ulun kan Gen Z nih. Kisah anum nyawa nih. Di sini bujur anum inya nih. Lahir tahun berapa? 2000. Mati anum jua lah. 2000, oh iya. Kata-kata terakhir nih, ulun lahir kan tahun 2000-an. Pas saya Gen Z lah. Masih. Gen Z. Oh iya, dasar bujur. Makanya agak ya kayak ini orangnya kada tahu dibasa. Ini dasarnya. Jadi kan salah satu ujarnya itu apa namanya menurut penelitian bang lah, apa yang bagus ini kalaunya dari penelitian ini kan bisanya tuh diambil tuh dari kecenderungan. Ya, berarti sampel terbesar lah. Bukan seberataan. Yang kelahiran di tahun 2000-an itu inya tuh cerdas secara intelektual, ya kalo, tapi buruk secara interaksi sosial. Nah, ini orang kan pintar-pintar, pintar pak, pintar, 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 macam-macam aja pintarnya. IT nang pintar bunguli kuitan banyak jua kan, han. Nang pintar. Jangan lagi lah. Terus ada aja. Orang pintar. Orang pintar. Nah, jadi generasi anu jar, generasi Gen Z nih bisa jadi pada hari orang tuh generasi emas sekaligus apes. Ya. Iya kalo. Apes lah eh. Apes bahkan sial. Ya ulun soal mental. Ya, bujur, bujur. Karena terlalu cepat. Ya. Hal tren di tren tuh beganti, ya kalo. Ganti pulang. Beganti pulang. Belum lagi kalau orang-orang mungkin tahun yang kayak aku nih lah, kelahiran tahun yang 42 nih. Anu, kelahiran tahun 1942. Iya. Jadi kan mungkin kita dengan satu merek atau satu fashion atau satu Satu tren, satu tren tuh bisa bertahan lawas. Iya. Iya, kalau misalnya orang anggaplah kayak surat dah misalnya, dah zaman surat kan puluhan tahun masih bersurat ya kalo. Nah, wahini kan setumat banar nih. Mulai nang BBM, WhatsApp, bla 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 segala macam sampai akhirnya nang ada pulang mengerjakan nang tugas nang ChatGPT pulang wahini. Nah, iya. Nah, kayak ini kan AI pulang nah. Nah, AI ini banyak bawa jua nang tertipu. Jadi kan artinya nya secara wawasan kecerdasan ini cepat. Tapi ada hal-hal norma-norma nang kada kawa didapati dari situ. Kada sempat menyerap. Kada sempat menyerap karena sempat mengetahui. Iya. Ya, karena terlalu cepat tadi tuh. Iya. Ya, serba instan tadi lah. Bah, apalagi mbah nang zaman nang tik-tik nih nah. TikTok. Iya. Iya, ya lah. Nah, setumat nang ina nang orang abut berbagi harta Gunung Giri ya. Kayak apa? Tapi udah tahu itu dah. Anu bagi harta Gunung Giri. Baru tahu kita. Harta Gunung Giri. Kada, jadi kan itu artinya nih hendak apa-apa tuh nyaman. Iya. Ini yang di HP nih lebih pintar daripada anu. Nah, daripada otak anu kan hendak mencari apa aja ada. Ada. Nah, mencari pisang banana tadi ada jua di sini. Tapi nang perlu effort lebih lah. Bujur, bujur. Nah, anu ini lalu kada mengerti berusaha untuk mendapatkan sesuatu. Kada mengerti proses ya kalo. Ya. Proses. Tapi ada aja pang nang mengerti kira-kira ya. Ada, ada, ada. Kada semua nang kayak itu ya kalo. Ada semuanya. Jadi intinya tuh manfaatnya ini banyak tapi mudaratnya banyak banar jua. Inggih, Guru. Artinya balance adalah. Iya. Mau balance dulu kan bahasa Gen Z pulang ya kalo. Makanya itu gasan mengatasi nang zaman nang kayak ini kayaknya perlu anak muda, anak muda nang kawa masuk ke dunia itu ya kalo. Nah. Contohnya, Rel. Contohnya tuh nang kayak Padil contohnya. Kan mudahnya handak nyambat nang kayak aku ya, cuma kayak kali gitu nah. Ini handak minta anu. Untuk merotet tadi. Lalu inya disambat ya kalo kayak pian gini pang gurunya aja. Pian pang sudah soalnya, pian pang paharatnya, pian pang sudah rajanya itu, nang kayak handak, Rel. Sorry, sorry. Ayo dijuluk buhannya. Jadi rame lah ya kalo habar, tapi kan positifnya tuh banyak jua. Ya. Misalnya nah kayak lagi orang lagi kena musibahan tadi kan ibaratnya tahu. Tahu informasinya cepat jua ya kalo. Apa nang hendak aku sumbang, apa nang hendak aku bantu atau Handak menyumbang duit kada perlu lagi ngirim surat ya kalo, langsung kirim aja transfer. Nah, itu pang kemudahan. Jadi kekanakan wahini ya kalo bisa-bisa lah memanfaatakan teknologi sesuai dengan kebutuhan, keperluan, dan jangan sampai teknologi itu sekedar jadi alat aja. Bujur. Ya, kalo. Bujur. Harus diresapi kayak apa teknologi itu bekerja. Iya. Iya, iya, iya. Jadi kan ada kebermanfaatan yang diambil tuh. Nah. Bujur, bujur. Anu lah intinya teh harus manusianya yang mengendalikan ya kalo, iya, yang mengendalikan teknologi. Bujur. Bujur. Jangan ini sekedar smartphone tapi orangnya kada smart ya. Nah, bujur. Masalahnya maunjun kawa wahini lewat HP ini. Iya, bujur. Artinya tuh. Aplikasi lah. Bagaru gin ada aplikasi nang menggaruakan. Iya lah. Ih. Aplikasi nang minum lah kan bulan puasa kan. Asa minum bujuran. Asa minum bujuran. Jadi ya. Kayak maunjun tuh kan maka ada nang anu gerujutnya tuh nang getar tuh nah. Besar bejerujut tuh, Pak. Jadi apa namanya nih? Ya seramba ada lah ya kalo. Ini tadi jua nang kayak wahini apalagi musik-musik wahini kan jua sudah ada jua nang musik AI ya kalo, Rel. Musik AI. Nah, musik AI, musik AI mun bahari tinggal menambahkan sampel suara kita aja lah, kita pender kayaknya nah. Jadi lagu, lagu pakai suara kita kan kada tahu kalau orang tuha. Ada dasar. Nah, lahir tahun 942, Bang. 1942. Jadi aku ini sudah ini kita anu pemuda beberapa zaman lah sudah. Ini kita misalnya anak buah nikam nah gue itu pulang ku kawan nih. Abadi udah dia lah sidin. Abadi bener kayak. Kawan kakai aja. Abadi aku ini anu masih sebujurnya secara anu nih kan secara bentuk nih. Anuman lah. Anuman lah. Anuman aja. Kurang-kurang jadi sama anuman. Jadi anu rame lah intinya kan di kita. kita begana di Indonesia ini rame ya kalo. Nah, apa namanya? Tapi aku nih lah melihat nih anu nih lah. Ini keresahan nih lah. Keresahan lah. Bukan keresahan lah, antara resah dan Kawa tangan itu berdiam aja nah ini. Nah. Kada itu, itu kada. Kada nih penegasan dalam istilah pidato itu supaya fokus orang tuh ada kayak itu nah, memperhatikan ya, kada tahu. Gen Z nih. Oh, cucuk di mata. Cucuk ulun, Bang, gitu. Jadi kayak inilah nyar. Habis udah kada ingat lagi. Apaan tuh? Kada ingat lagi keresahan sih. Kada anu nih nah. Kita nih di Indonesia nih untungnya tuh salah satu orang nang kuat beragama. Nah, ya bujur. Nah, ya kalau jadi artinya tuh kawa tersantai lah sedikit menghadapi kehidupan nih. Iya, kalau ada yang nah, baik, misalnya kan kayak ini, mungkin ada di beberapa negara Asia atau Eropa atau ibaratnya kalau kita lihat lah canggih, ya Allah, orang sumber daya manusianya maju apa segala macam, tapi angka bunuh dirinya tinggi. Oh, bujur. Ada bocoran lagi lah. Iya, kalau nah kayak itu nah, kalaunya kayak kita nih kan nih nang banjir nih aja misalnya tuh ya, kalau ini kan musibah nih, banyak aja nang kalikikan, tertawaan, berokokan, bahapakan ya. Bujur, bujur, bujur. Artinya itu kan salah satu menyikapi juga nih, menyikapi apa namanya sih, menyikapi keadaan lah ya. Kalau kayak itulah supaya kada terlalu stres tuh nah. Iya. Tuhan tuh tidak akan menguji hamba di luar kemampuannya. Nah, kayak itu bujur tuh. La yukallifullahu nafsan. Ya rasanya kayak Illa wus'aha lah. Eh, lain lah. Nah, pokoknya Tadi banget, tadi. Nah, ini anunya. Ya itulah jaikatil maut lah intinya. Ya, babatian pula. Kullu nafsin aja. Mulai lagi. Asal bahasa Arab aja. Hadis aja. Jadi, nah, imbah itu tapi nang anu nih pulang gara-gara pinjol nih nah nang banyak. Iya kalau pinjol ya pinjol, slot, slot. Kan adanya pinjol tuh gara-garanya kalah slot ya lo, lalu pinjol biasanya kayak itu. Judi ya yang lah. Iya, judi ini kayak apalah? Banyak ini nah. Ada maksudnya banyak benar nih nah pelakunya. Ya, kayaknya kawa lah kira-kira dihapus itulah. Kawa ya sebujurnya mun handak kayak kalau leh. Handak pemerintahnya. Kalau kira-kira kawa aja. Tapi pulang orang nang kayak itu kalau misalnya nih di Indonesia menghapus, sebenarnya Indonesia melarang sudah ya kalau melarang keras. Tapi nang orang nang kayak itu sudah kecangkalan, sudah kecangkalan, sudah dicari pulang situ dicari pulang luar negeri lah. Apalagi zaman-zaman wahini cyber-cyber ya kalau banyak. Jadi pokoknya ya itu tadi pang bilang kontrol C, kontrol C jadi ya kalau kontrol C jadi. Nah, ada pahamnya kontrol, kontrol apa, kontrol apa ya, ayo. Kontrol C, kontrol V gitu. Dasar meresahkan mana pang judi online. Bujur, bujur. Berapa lah kawan nang rabah nang kayak itu. Sampai berserakan macam-macam. Lawan nih kira-kira ada aja bubuhan ini nang menonton nih nang tengah malam dapat nang WA no SMS cinta aja orang. Nah. Anu jar, depo di sini jar. Dijamin menang lah. Kada itu kada kawakah ya ya kalau 50. Nah, ya kalau nah, banyak mana-mana itu. Kira-kira ada aja korbannya kayak itu nah ya kalau. Banyak aja itu. Kawa kali 50. Itu kan salah satu keresahan juga nih. Iya. Kina gara-gara itu bisa aja kada benyamanan apa segala macam. Iya. Jadi kawannya rasa kada bekawan lagi. Maka anu apa nih? Alasan ini nah, kuitan garing lah, macam-macam. Menukarakan susu anak lah. Mana mentransfer kita? Kadana aja jar. Nah, jadi kadana nih. Ya, jangannya kadini kayak ya kalau bebinian. Bebinian berarti. Iya. Ada anu Dini Cagur. Aduh, lucu. Mas umpannya apa? Bawa makan Jawa udah, bawa makan. Bawa makan Jawa. Jangan lagi kayak itulah. Ini kada lagi ulun. Makan Jawa aja ulun. Supaya tarang panjanak. Lawan ini nah lah, kakanakan ini nah lah, nang mau pacaran nih. Itu kada kayak bahari ya kalau. Nah, kayak jauh benar ya. Iya kalau mun bahari itu kan effortnya ada nih mendatangi nang macam-macam. Oh ini kenapa nang pina dari kisah nah lah, boleh WA-an dia bawa pacaran. Kada nang model PDKT nang kayak pian bahari tahun 42 tuh mah. PCS weh ini. Video call pang setumat. Jangan nang mana kemana-mana. Bukan ikam pikiran. Bayar jua lah. Apa bayar nah itu tuh nah. Nah, itu amunnya orang dahulu tuh kan besurat. Iya kalau besurat atau nang pas tetamu apa? Berhadapan langsung lah. Bahasa batin. Iya, maka tetamu tuh kan besusupanan, maka kada taucap kemana nih. Jadi kayak apa bahari itu? Nih dengan surat kita lebih bisa mengungkapkan hati. Jadi nah, bahari itu lebih makanya baru sebujur. Makanya bukan sastra, sastra, dahulu tuh banyak sastra, sastra nih. Penulis, penulis lah. Tapi mau pada Gen Z tadi apa kisah bahari pulang kayak apa? Berarti membaca buku Hamka. Nah, nah. Oh, kan membaca Tenggelamnya Kapal Penderuik ya kalau nah membaca juga nah gitu-gitu. Ada suah tuh baca apa Tenggelamnya Kelotok Amang Ramli. Harus basurat sidin. Kan lawan cara-cara rayuan bahari itu hilang sudah. Kada ada lagi. Coba aja ini nah. Contoh. Urang mangadipi mata ada lagi wahini. Kadada. Bakode lah, bakode lah. Ya, kalau kadipi mata ya. Kadipi mata ya. Apa itu? Itu bibirnya, itu bibir. Mata, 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 mata. Nah, coba aja ikam wahini lawan ulun bebinian dipadahkan urang, napa aja urang kalilipan kah atau sakit mata kah? Iya, kalau kode lah. Kadada lagi, mbah itu wahini nang kode atau nang sweet tak tak ya kadada lagi. Itu pelecehan ini. Jadi pelecehan. Nah, jadi anu apa? Catcalling. Catcalling. Nah, kan macam-macam aja. Ketiadaan orang. Ketiadaan. Oh, kada orang bahari itu interaksi itu nah kayak itu plak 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 ya jadi kita nih. Iya, kalau gara-gara sweet tak tak gitu. Kuitan basisiulan bahari di handak sama-sama tulak ke pengantin. Badudukan di jembatan lah. Mbah 2 hari kemudian bapaparaan, bapara ya kalau orang bahari kada ada malah istilah melamar tapi pang bapara. Kada ada bapacaran jua. Iya, bapara. Ya paling basuratan ya kalau. Iya. Dan baru dengan supan betamuan ya kalau. Iya, bener. Wayahnya pamalan pertama sudah nah di kendaraan. Itu ikam. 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 Ame. Oh. Aku nih kada ada suah tuh pang kayak itu. Bediam doang ini aku menatap. Bediam salingnya pak nulis surat. Iya. Aku nih nah tajapai nang tangan binian aja maunjuk duit tangsulan ya sembahyang tobat sampai ke rumah. Iya, dasar. Iya. Dasar bujur. Kada lagi tuh. Iya. Inggih. Lawan aku lah masalah kenakalan nih lah. Aku paling nang bakamih kada babasuh tuh rasa nakal banar sudah perasaan. Nakal banar lah. Aku bakamih badiri pang. Paling nakal aku sudah. Iya, jadi itu aja lah. Sada percaya orang bakamih kada suah badiri mana kayak ini aja nah. Anjing. Kayak anjing. Hilang tuh kada ada lagi. Ini sawat dasar hilang sudah yang orang bakedip mata tuh kada ada lagi. Ya, tadi bujur sambat pelecehan sudah banyak. Iya. Tapi jar pian tadi tuh lah nah, mangijip mata disambat pelecehan itu bila nang mangijipi matanya kada bungas. Bilanya bungas pian kan harapan jua hakun jua ya santai. Ini dasar bujur kayak itu. Tapi ujungnya kabungasan pulang lah. Kabungasan. Wah, ini bahasanya good looking jurang. Nah, fisik ini mempengaruhi pang rilai nang kakak ikam nih kan bungas nih. Bungas bener kayak ikam nih pasti siapa aja hakun ikam kijipi. Dasar bujur bungas sidin nih bungas pada ini pada nang kerenyang bawah lagi. Ya itu anu aja bungas nih apa namanya? Relatif, jelek itu mutlaknya. Nang mana saurang katuju atau inya katuju lawan saurang. Apa jar anu semalam intinya kada bungas jelek tuh kadada ya kalau. Nah, cuman kadang-kadang kita tuh berada di tempat yang salah. Nah, ini bang kayak ini bang Mama Syahrini melahirkan Syahrini 2 bulan 2 malam di dalam parut. Iya. Tobatnya? Makanya prematur ya. Ada nih pinanya dia belum jadi ngapa-ngapa. Sini. Apa jadi ngapa? Tian gajahnya nih. Ah, tian gajah ada pernah mendengar lawan tian gajah. Lawas lah. Lawas gajah tuh batianan 22 bulan. 22 bulan lah berarti. Iya. Parak 2 tahun ya lah. 22 bulan, Bang. Kada tahu jua parak. Kuda Nil pang. Kuda Nil tahu, kada tahu. Kalau Pina tahu, tahu. Kada kan karena kuda Nil. Kada ada, makanya diistilahkan orang tian gajah, kada ada tian kuda Nil saking lawasnya. Dua, jadi ku maanuakan nih, walaupun kada ada jua pang. Istilahkan ya lo. Ada di jua pang sampai 22 bulan mengandung. Zaman dahulu tuh lo. Kada secanggih wahini. Bujur. Iya lo, artinya nang baranak anu nih, apa namanya, bidan-bidan nang modern ini jauh dasar nang dukun beranak. Ya kalau bidan nang anu kayak itu nah, kayak apa? Dukbar lah. Dukbar. Maka pulang nang bilanya nang kelahiran tahun 90 ke bawah nih, urang banyak-banyak anak. Iya. Iya, kalau lawan angka kematian beranak nih waktu banyak-banyaknya. Jadi angka kelahiran tinggi, angka kematian tinggi jua. Iya, iya. Makanya jar urang tuh bahasa anunya tuh wahnan ala wahnin. Ya, ya kalau artinya apa tuh? Artinya? Sakit di atas sakit, sulit di atas sulit. Nah, iya kalau makanya kayak anu nyawa ya, ya kalau apa penyawaan. Iya, iya. Ada kenyamanan beranak nang kayak ini misalnya keluar. Keluar. Keluar, iya. Karena kan tian gajah lagi ini tian dinosaurus. Makanya itu kan jadi ya itulah nang makanya jurang kayak pun juga kita kada kawa membalas masalah nang itu ya kalau lawan ibu, terima kasih ibu. Nah, bagus, terima kasih ibu. Nambah uma masih aku yatim piatu sudah masalahnya. Ah, yatim piatu. Ada yatim piano. Mudah-mudahan jadi nang bermanfaat ya, ya kalau ibarat kada kawa gasan urang, gasan diri saurang barang nang bermanfaat. Nah, kena khairun nas anfa'uhum linnas. Nah, sebaik-baik manusia tuh yang bermanfaat untuk orang lain ya kalau. Sip. Sip. Ya, ikatul maut pokoknya. Ini aja kata. An-nazhafatu minal iman. Nah, itu. Kebersihan sebagian man jadda wajada. Seberataan. Ya, oke. Ya, semua dalil sudah terkeluarkan. Iya. Iya, wadai belum habis lagi. Closing. Jadi mungkin itu aja lah, apa namanya nih, Pemandiran kita hari ini. Pemandiran kita nih, marotet nih tadi. Jadi ya mudah-mudahan ada nang ada manfaatnya lah. Iya, bujur. Bubuhan tuh bila handak umpat marotet lawan kami di sini. Kawa. Kawa ya kalo. Kawa. Hubungi aja, Atau komen ya kalo. Inggih, IG komen atau IG Kesultanan Banjar. Nah. Kesultanan Banjar YouTube. Ya, bujur. IG-nya inggih. Dan jangan sampai jua kada ingat bahwa di-follow Kesultanan Banjar YouTube lawan IG Kesultanan Banjarnya ya kalo. Ya. Subscribe jua channelnya. Like jua. Iya, lawan nih kita apa namanya bapandir ini kadada intinya motivasi aja atau model kayak kadada maksud nang niat merendahkan atau apa, kadada ya kalo. Ini Pemandiran aja. Pemandiran saling bertukar kisah ya kalo. Iya, iya, itu aja. Lawan jua kami di sini membuka jua saran atau kritik bubuhan pian ya kalo. Bujur, supaya maju channelnya. Iya. Inggih. Apa perlu kurang apa ya kalo, misalnya kayak saran misalnya kurang bungas kah, apa kami tambah ya. Atau Padil kah kada usah lagi di episode berikutnya. Sampai situ aja lah kita. Iya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah berataan. Dadah.